Kupherhuke irawurawu ekhotho kamakastrata weBinoni lokhuya uNtokozo Zikhala vele khotho. UZikhali ubotshwe ngelesihlanu okulandela ukunyamalala komntwana weminyaka emine obudala uburhabu Powu ngeveke epheleleko ngomvulo. Ikhotho beyafuneka bona ijanyiswe ngemva kokuthi uyise lomntwana afike lelilaka elikhulu afuna ukumbamba umsolwa ngezandla ngaphakathi ekhotho. Zakhamuzi ezisilingekileko zeWedville nazo bezifungela ukumrathula umsolwa. Police are not working, whereby they are the one who's supposed to protect our young children. What we want to know about this law that we are having here in South Africa is that the guy that they have apprehended, he is not alone. uNtokozo Zikhali unelinye icala solwa ngalo lokukata elisemakhotho. Kanti uMarhastrato bekaphethe icala umazise ukuthi nakangakhalahlula licala lamva nje uyokuphoswa idilika jele. Bekhabo lomntwana obuleweko bathi isandla somthetho asisebenze. I'm kind of mixed emotions because firstly I feel as if the justice system, as Ubaba has spoken, is failing us. Already the guy has been arrested, yes, but what I do not understand is how does he get a lawyer to speak for him, and a paid lawyer, Nokhali. Who is the lawyer paid by? Undunankulu weGauteng uPanyaza Lesufi uthembise izakhamuzi zeWedville bona amapholisa azokwandisa ukulwa nezenzo zobulelesi esifundeni esi. I will stop everything that is meaningless and put resources to confront crime. If we can't confront crime, we'll be in this situation literally every week. Icala lithiliswele ngumhla ka-24 ku-Oktoba ekukulapho lizokulalelwa khona ngendumbeni.